nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat la nga ai hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw sumsa, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni July shata 13 ya laban shani re, Jinghpaw shata shangan tau rum 4 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, simsa lam hpe gaw gap ga lamang hte, Wenyi n-gun mungga kadun, online tara ga hte hpang jahtum yu ngwi shawng hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Mama Mary Nhpum Ja An shana ya na, simsa lam hpe gaw gap ga lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa ni, simsa lam ngu ai gaw, shinggyim masha ni a matu asak tara manu jan ai hte, shinggyim masha a prat a matu ahkyak ai lam langai mi rai nga. Dai hte maren, shinggyim masha hte simsa ai myit masin mung rau rai nga ra ai. Ya dai ni, mungkan ga shara shagu, manam shakram re ai sama ni hte ka-up tawn da nga sai. Simsa lam shabyin ya lu ai, manam pyaw ai nampu nampan sama ni hkoi sai mat wa sai. Shinggyim masha law law wa, sari sadang n nga, shinggyim ahkaw ahkang n lu, hkrap myi prwi hte kayau kaya rai nga ra saga ai. Anhte marai hkum shagu, lapran shada da tsawra myit hkrum let, teng ai jaw ai, tara rap ra ai sha n-ga, kasi kahtet ai ngu ai hpe mung, rau hkam jan lu yang sha, simsa lam maga du wa na rai nga ai. Simsa lam ngu ai gaw, masha langai hte langai a tsawra kanawn masum lam hte tsawm ai kanawn masum lam hta mu lu ai, simsa ai myit masin hte kanawn masum chye ra nga ai. Roma laika daw kaba 12, kaji 18 hta, byin mai dik ai hku masha yawng hte simsa ai hku nna nga u, nga nna tsun shaleng da nga ai. Bai nna, san pra ai wa shara byin Pawlu lahkawng kaw nna mung, masha kaga wa hpe simsa lam jaw mayu yang, tinang a salum kata hkum nan hta shawng simsa na ahkyak ai lam tsun da nga ai. Tsun mayu ai gaw, simsa lam ngu ai gaw, marai langai hpra hte seng ai lawhpa ai, pawt sindawng ai, n tara ai myit masin salum hta simsa lam n nga ai. Karai Kasang a katsi pyaw ai tsawra myit hpe mung n hkap la lu ai, pawt sindawng ai, akyang nga ai wa a matu manang n nga ai. Luka laika daw kaba 2 kaji 14, matsaw lahta tang e, Karai Kasang kaw hpung shingkang rawng nga u ga, ga ntsa e mung shi sharawng awng ai ni hta ngwipyaw simsa nga u ga ngu ka matsun da nga ai. Tsawra ai nu wa ni, masin salum hpraw san ai ni gaw, gade yak hkak jam jau hkrum wa ai rai tim, manghkang gade law htam ai, marum mayak ni gade hkrum sha nga ai rai tim, simsa ai nsam madun lu nga ai. Hpa majaw nga yang, mabyin lam ni yawng gaw manu dan ai hkrai rai nga ai. Dai simsa lam hpe, prat dep hpungtang hpaji ni hte n lu tam la na re. Simsa lam a npawt gaw, masha yawng hte tsawra hkuhka lam n re majaw, Karai Kasang shanu lu ai shara gaw, tsawra chye ai salum rai nga ai. Dai salum gaw, galoi mung simsa lu na re. Bai, n bung ai myit masin lai kyang nga ai ni hpe, myit galu kaba ai hte kanawn masum la nga ga. Masha wa hpe dawdan shagrit kau ai lam n mai galaw nga ai. Amyu ru sai shada roi sha ai, nawku hpung kata garan ginhka a mabyin ni hta myit galu ai lam n nga, hkam sharang n lu ai gaw, hkrit hpa wa rai nga ai. Dai majaw, masha ni myit kaji ai, myit daw lam n nga, myit hkrum myit ra rai nga lu hkra shakut ga, tsawra myit a galu kaba ai mahtai gaw, simsa lam lu la na matu rai nga ai. Tsawra matsan dum chye ai shingkang shingwang hta Karai Kasang shanu nga nna, simsa ai lam kaja hpe mung hkam la lu wa na re. Simsa lam hpa majaw n lu hkraw ai kun, ngu ai ga sam mahtai hpe yu ga nga yang, Shinggyim masha ni shada da garan ginhka ai, up sha, dip sha mayu ai, hkungga lara myit masin n nga ai lam re hpe mu lu ai. Grau nna, rap ra ai tara gaw simsa lam a matu ra ahkyak nga ai. Tengman ai lam n lawm yang, simsa a lam gawgap ai ngu ai gaw majoi ntsa lam sha rai wa na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni na prat hta simsa lam a matu akyang lelen kaja ai masha ni law wa na ra nga saga ai. Grau nna, ningbaw shara kaw nga taw nga ai ni, ntsa lam, simsa lam jaw ai zawn, teng ai zawn, tara rap ra hte woi awn lu ai zawn re ai ni a majaw, simsa lam n lu hkraw mat wa ai. Mungkan ga n simsa grau sawng wa nga ai. Shara shagu, kahtet kamawt, hkrit hpa, mau hpa, kajawng hpa, mabyin ni chyu sha rai wa sai. Rai tim, lani mi gaw kaja dik ai aten hpe Karai Kasang jaw ya na rai nga ai. Shinggyim masha ni a tsawra myit matsan dum ai myit, sadi dung ai shada da chye madat hkat ai lam hte sha mungkan simsa wa lu na rai nga ai. Karai Kasang hpe kamsham ai akyang lelen tsawm hkra shaman shakyang la ai gaw, kahpu kanau majing zawn nga pra sa wa lu yang sha, simsa lam gawgap lu na re lam hpe Wa Sara Byin Francis kawn matsun sharin ya lai wa sai. Tsawra ai nu wa ni, simsa lam hpe ra sharawng ai masha hkum shagu, simsa lam lu hkra shakut ra nga ga ai, nga nna Wa Sara Byin Pawlu 6 kaw nna mung n-gun jaw tsun lai wa sai. Mungkan ga n pyaw ai, mungkan ga gaw n kaja ai ngu marawn taw nga na malai, tinang hkum nan kaja hkra shawng shakut ra sai. Simsa lam hpe shinggyim masha yawng ra sharawng ai aten rai nga ai rai tim, dai simsa lam hpe ging dan ai hku lu la na matu, kaning rai shakut na lachyum n chye ai ni law nga ai. Simsa lam hpe ngai shawng gawgap hpang mayu ai ngu myit hkam la nga tim, tatut hkan nang hkan sa ai masha n nga ai mabyin mung byin chye nga ga ai. Mungkan ga n simsa jang, manu dan ai lachyum pru ai hpe mung mu tam la lu na n re. Dai majaw, kaja wa nga yang, simsa lam gawgap ai shaloi, myit masin kaja ai, shada da kahpu kanau zawn tsawra hku hkau chye ai, madat hkam chye ai laknak ni jai lang ra nga ai. Hpyen majan a majaw, shingra maka tsinyam a majaw, ru yak jam jau hkrum ai ni hpe karum ya lu ai myit masa nga ai ni a lam myit yu hpa mung rai nga ai. Anhte rau dung rau nga, amyu masha shada da lapran byin nga ai masa hte grai shai la nga ai. Lu su mayu ai chyingkyem myit masin hte simsa lam n nga hkra shabyin chye ai, lawhpa ai, shada da ntsa lit n kam la ai, zingri zingrat manaw masham ai, ndai zawn re ladat ni hte gaw, htani htana simsa lu na n rai nga ai. San pra ai Wa Sara Byin Yawhan Pawlu II gawn, manu shadan hkungga lara ai lam gaw simsa lam a npawt rai nga ai hte maren, mungdan masha shagu, amyu baw sang, htunghking lai maka n bung hkat ai, shai nga ai rai tim, yawng hpe ahkaw ahkang sharap shara jaw ya ra ai, bungli lu na ahkaw ahkang maren mara akyu hkam sha mai ai ahkaw ahkang ni nga ra ai nga nna, madi madun tsun lai wa sai. Tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang hte ni htep hkau chyap wa hkra, Hkristan prat hte nga sa lu na matu, akyu hpyi shakut ra nga ai. Akyu hpyi ai lam gaw, lam shagu a matu kaja dik ai laknak bai nna, akyu hpyi lu ai salum gaw, simsa ai myit masin salum, simsa ai shara tai nna, Karai Kasang shanu nga na simsa lam a npawt madung mung, akyu hpyi shakut ai lam re ngu nna, tsun shana let gam garan kachyan dat lu nngai. Ya matut nna, Wa Sara Daw Kaba Cardinal Charles Bo hkaw tsun na, Wenyi n-gun mungga kadun online tara mungga lamang hpe hkap madat la ga. Hkristu Madu hta tsawra ai hpunau ni e, gara lam a matu dai ni Karai Kasang a mungga hpe na mayu ai kun? Roma laika daw kaba 8 daw kaji 14 hta, Karai Kasang a Wenyi e woi lakawn la hkrum ai ni gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ma ai, nga nna lyen lyen tsun da ai. Karai Kasang a kasha ni anhte rai nga ga ai hte maren, anhte a kraw kata e rawng nga ai, Chyoi pra ai Wenyi a woi awn ya ai hpe shadang katup lu ga ai. Kadai langai mi mung n ngam da hkrum ai. Dai chyeju hpe anhte tinang nang shakut nna lu la ai n rai. Karai Kasang gaw shi anhte yawng hpe tsawra ai majaw, shi a Chyoi pra ai Wenyi kumhpa hpe jaw da sai. Shi lajang da sai hpring tsup ai asak de woi wa mayu ai majaw, anhte a kraw kata hte dai Wenyi hpe jahpring ya sai. Shang nna, chyoi pra ai Wenyi hte Karai mungga rau bungli galaw ai ngu ai hpe hkap la ra ga ai. Shan shada ntan n shai hkat ai. Chyoi pra ai Wenyi a woi lakawn ai lam gaw, ndai mungkan a nga tsat nga sam lailyen lam hte ading tawk nhtang shai nga ai. Shi ra sharawng ai gaw, shupyit mara kaw nna rawt dat ya ai nhtawm, simsa kabu gara ai hte anhte a Kawa Karai Kasang hte ni htep hkuhkau kanaw mazum ai de woi sa mayu nga ai. Shi a woi lakawn ningbau a lam yawng gaw, ndai mungkan ga a pyaw hpa lam n re ai sha, Karai Kasang hta myit dik myit pyaw hpa lam hte htani htana asak hte du na matu rai nga ai. Dai rai yang, dai htani htana asak hte du hkra, Chyoi pra ai Wenyi a woi lakawn ai hpang de gara hku hkan na ga ta? Galatia laika daw kaba 5 daw kaji 25 hta gaw, anhte dai Wenyi hte hkrung nga ga yang gaw, dai Wenyi hte mung hkawm nga ga, nga nna Sara Pawlu shadut tsun ai. Shawng nna, Chyoi pra ai Wenyi gaw hpa hte bung ai kun, ngu ai hpe chye na matu aten la ra ga ai. Shi gaw marai langai rai nga ai. Shi a woi lakawn ningbau ai hpe anhte hkam sha lu ai. Nam marai langai ngai hte hkuhkau hpang ai zawn, shi hte mung hkuhkau hpang ma ai. Kaja dik ai gaw, shi hte nang mang hkrum shaga hkat ai one on one rai nga ai. Anhte hta byin chye ai gaw, anhte shawa hpawng de du jang she, shing rai, tinang grai pu pa myit ru ai lam ni hte hkrum jang she, Chyoi pra ai Wenyi a woi awn ai hpe hpyi chye nga ga ai. Rai tim, makoi makap da ai shara machyi shim ai hta she, Chyoi pra ai Wenyi a lam woi hpaji jaw ai nsen hpe, mungkan a nchyi n-gu, garu kachyi nga ai nsen ni hte shai ai hku na lu ai. Mungkan a magyi magaw re ai hkrum lam hta, Chyoi pra ai Wenyi a lahkam hta hkan hkawm lu na matu, machyi shim ai hku nna she, shi hte hkuhkau kanaw mazum ai hpe hpang la mai nga ai. Yawhan a laika daw kaba 16 daw kaji 13 hta Yesu tsun ai, dai tengman ai Wenyi du sa jang, shi gaw tengman ai lam yawng mayawn nanhte hpe madun na na ra ai. Dai wa gaw shi a myit hte tsun na ra ai n rai, na la lu ai hte made tsun dan na ra ai, htawm hpang de byin na ra ai lam mung, shi nanhte hpe tsun dan na ra ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw, Wa Karai Kasang kaw nna shi na la ai lam ni hpe nang hpe htawn tsun dan na mayu ai. Wa Karai Kasang nang hpe tsawra ai lam, nang ra ai lam ni hpe jahkum jasup ya na lam, machyi ai hpe shamai ya na, nang hpe galai shai ya na, hkye woi la na, ngu ai masin ni hpe shadan dan mayu nga ai. Hkum tsup ai asak de nang hpe woi lakawn sa na hpe shi ra sharawng nga ai. Dai ni na machyi shim ai shara na a kraw lawang hta, Chyoi pra ai Wenyi hte hkuhkau lu hkra aten la u. Nang akyu hpyi ai shaloi, Karai Kasang shi hkum hpe nang kaw shadan dan na matu hpyi u. Nang hta rawng nga ai Karai Kasang hta akyu hpyi let ban sa la u. Shi gaw nang kapye da ai aga hta pyi nang hte grau ni nga ai. Akyu hpyi ga, langai, Karai Kasang gaw hpring tsup ai asak de nang hpe woi lakawn mayu nga ai, ngu ai hpe sumru yu u. Karai Kasang a Wenyi e woi lakawn la hkrum ai ni gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ma ai. Roma laika daw kaba 8 daw kaji 14. Lahkawng, Chyoi pra ai Wenyi shi a hkum hpe nang kaw shadan dan nga mayu na matu hpyi u. Shi kadai re ai ngu ai hpe hkaja na matu aten la u. Shi nang hpe shaga na matu, shi a hkuhkau ai lam hpe gara hku chye lu na ngu ai hpe mung hpyi u. Dai Wenyi nan anhte a wenyi hte hkrum nna, anhte Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ga ai hpe sakse hkam ya nga ai. Roma laika daw kaba 8 daw kaji 16, masum na prat hpe chyoi pra ai Wenyi kaw hpaw madung u. Shi nang hpe woi shaw la mayu ai shara gaw gara ni rai kun, ngu ai hpe san yu u. Shi nang hpe gara maga de woi lakawn mayu ai kun, san yu u. Shi nang hpe woi len ai maga de hkan na na ngu nna myit hkut dawdan da u. Hpan jahtum hku nna, nang hkum shan ra marit ai hpe hkan na matu, gunlau hkrum ai aten hta, wenyi hta hkawm sa na hpe ta u. Madai dawk mayu wa jang, na a sari sadang hpe mahtam makawp u. Masha ni a sari hpe jahpawt ya ai, nsawp nkap ai amu ni hpe galaw mayu wa jang, wenyi hta sak hkrung ai hpe mahtan lata la u. Karai Kasang hte kaga masha ni hpe tsawra ai lam hpe lata u. Chyoi pra ai Wenyi hte rau hkawm sa nna, shi nang hpe woi du mayu ai mauhpa atsap hpe mu lu na matu shakut u. Yawng hpe Chyoi pra ai Wenyi aten shagu hta lam woi ya na, ngwi pyaw simsa nga mu ga. Ya machyu nna, Sara num Julia Ndawng Ja In shana ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yu ngwi shi Nlung Jahpa mahkawn dai, Tsawra ai nu yen wa ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Muse jau aseng dang 25 gaw shanu nga ai Francisca Maran Ying Sau kaw nna, myit dum nga ai ya ten hta mungbaw buga Winseng mare kaw shanu nga ai Kanau Maria Ying Lawm hte Arat La Nu, Aba Ying Bawm hte Aning Roi Ja ni, galoi mung ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga, du nga ai shara kaw nna, kyu hpyi shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jaw Ginwang Jamga mare kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Htingshung kaw du nga ai Esta Dashi Hkawn Ra kaw nna, RVA de laika ka bang ai ni kaw na, laika nambat law dik ka bang ai kumhpa shagu hkap la lu ai ni yawng hpe, laksan shakawn shagrau dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Munggu jau aseng Bangsak mare kaw nga lai wa nna, ya Mangshi San Tai Shan kaw du nga ai Jan Teresa Dawshi Hkawn Nu kaw nna, myit dum nga ai anhte Myanmar mung na, nu wa hpunau ni yawng, hpyen wa lata kaw n du hkra, Madu Karai Kasang galoi mung, bausin makawp maga, shim lum ai chyeju jaw ya nga u ga matu, laksan myit dum let kyu hpyi krum ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Prang Kadung Jau Ginwang, Munghka mare kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Lungchawn Jau Ginwang, Usa myu kaw du nga ai, Jan Cecilia Pau Sang Seng Pan kaw nna, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum let, ya ten Nhkawng Pa hpyen yen kaw nga ai, Amoi Dim Pau Sang Htu Bu, Hkan Nu Hkan Moi dum nta masha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja ai hte, asak hkrung hkawm sa nga lu mu ga, myit dum kyu hpyi ya dat ai lam mahkawn kumhpa gaw, July 26 ya kanu kawa poi nhtoi hpe myit dum let, Tsawra ai nu yen wa ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. kawn lajang bau kaba, ra n rawng hkra shan lajang ya, grau htum ai nu yan wa a chyeju ni. Nu yan wa a shingnim, simsa jaw htum ai, anau ni a matu shan gaw, myit hkrum let shagun, si mani ai nsen shaka, gung tsat hkra tsun madun, shan a prat gaw anau ni rai, htang n ma nu yan wa a chyeju ni. Chyinghkai nu yan wa, ngwi pyaw nga u ga. Chyinghkai nu yan wa, simsa nga u ga. Ru yak ai lam n nga u ga. Sak galu nga lu hkra, shaman ya rit law wa. Chyinghkai nu yan wa, ngwi pyaw nga u ga. Chyinghkai nu yan wa, simsa nga u ga. Ru yak ai lam n nga u ga. Sak galu nga lu hkra, shaman ya rit law wa. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.